Hello, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ, October ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, vaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 23 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 23. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ yawˇ awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ kaˇ leh na g'a ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ 100 pun, teˇ hpaˍ hpaˍ 60 pun leh, teˇ hpaˍ hpaˍ 30 pun awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ na yuˬ leh awˬ bon g'a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ keu yehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ hto maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ awˬ yawˇ leh miˬguiˬ awˇ ceuˬ ve awˬ lawn, yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hto maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 13, ka naˉ 1 te leh 23 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ ve, awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ ca sheˍ ve, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve, ngaˆ teˇ hpaˍ laˬ leh g'awˆ caˇ k'ai ve, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui de lo ce ve, chiˆ jaˇ ve pa taw awˬ yeˬ yeˬ la kaꞈ teˇ hkui tiˉ suh ve, teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ chu de lo ce ve, awˬ yeˬ yeˬ la kaꞈ aˉ chu buiˇ hoˆ tiˍ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve, 30 pun 60 pun 100 pun hpehꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shu maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ ngaˬ yoˬ. Awˬ yawˇ k'oˆ ve awˬ chaw ngaˬ maˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve, nyi ma heh leh haꞈ yuˬ maˇ g'a ve pa taw, teˇ hkui tiˉ Saˍtanˍ g'awˆ yuˬ k'ai sheˍ ve maˇ g'a teꞈ taˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui de lo ce ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ geu awˬ yiˍ yeˬ maˇ g'a ve pa taw, teˇ hkui tiˉ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ htaˇ suh ve, maˇ g'a laˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ peuˬ aˉ chu de lo ce ve, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hoˆ zuhˆ jaˇ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce leh awˬ bon hk'a dehꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ pa haˉ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 1 te 20 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˍ laˇ ve yoˬ. Maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve awˬ ti lehˬ hk'aw le, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'oˆ lo haw lawꞈ k'oˍ hk'aw mui a leh maˍ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo tawˇ pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ g'aˇ te ve taˇ heꞈ g'aꞈ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ haw lawꞈ k'oˍ hk'aw lo mui a leh maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve chaw moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, chi hk'e le ve htaꞈ fuiˍ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ moˍ k'o, yaꞈ k'aw hk'e le ve miˬguiˬ, yaꞈ k'aw hk'e le ve nyi ma k'oˆ ve chaw a shu aꞈ k'oˆ ve le, Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te a kaꞈ hk'aˬ ma maˍ kaꞈ, anˇ tuˬ hk'aˬ hk'e te a kaꞈ chaw naˬ hk'aˬ hk'e te gu na kaꞈ, daꞈ ve maˇ nyi mawˬ leh venˇbaˆ teˇ g'aꞈ ca ve, nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ geh ve bon hkawˇ. Yaꞈ k'aw hk'e le ve chi Hpaˍriˍsehˇ hui, Saˍduˆkehˇ hui, awˬ bon Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, haˉ pui de miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve, hkiˉ ve kawˆ ve cawˬ maˇ jaˇ ve Aˍriˆmaꞈhtehˍ ve yaˇ Yoˇsehꞈ hk'e le ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ ca mawˬ daꞈ la ve Niˆkawˇdeˍ hk'e le ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo yawˇ ve kanˉ awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ pa taw ba e kawꞈ maˇ te haˆ ve, maˇ ca mawˬ la haˆ ve, maˇ shu mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ haꞈ yuˬ haˆ ve, aˉ chu de lo ce ve miˬguiˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw paw sha ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, mehˆ shiˍ kaꞈ mawˬ ve, haꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve aꞈ baˬ maˇ taˍ. Paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ ve tawˇ pa haˉ hk'e le naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ g'a gaˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ kaꞈ heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ a leh hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ leh bon hkawˇ hk'aˇ suh laꞈ k'oˆ ve chi te maˇ g'a awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve aˉ yaˇ, yawˇ hui ve hpu shi, yawˇ hui ve kanˇ paˆ baˬ maˇ taˍ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve, a ciˉ ceh tiˉ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaw maˍ laˇ chehˇ ve, yehˬ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ leh, yonˍ ve chaw 120 g'aˇ ceh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve le Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ chaw teˇ cu kaˆ htaꞈ ceh te leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a zehˇ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ sheˍ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ 120 g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh k'awꞈ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon lawˬ ve htaꞈ te leh, oˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ uiˍ la maˇ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ zuhˇ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve lehˬ, yehˬ shehˍ k'oˆ ve miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 13, ka naˉ 23, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo 30 pun, 60 pun, 100 pun k'awꞈ maˇ la ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw 30 pun k'oˆ ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw 60 pun, aˬ htoꞈ ma pa taw 100 pun k'oˆ ve le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a taˍ ve taˍ laˍ taˍ maˇ shuˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˇ hinˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ k'o, ngaˇ hinˉ g'a tuˬ te ve, ngaˇ hinˉ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a le, yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve nyi leh ngaˇ hinˉ piˇ ve k'oˆ ve law le awˬ shehˍ hpaˇ. Chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw laꞈ naw hk'e le yoˬ. Mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ maˇ shuˍ, kanˉ maˇ shuˍ, awˬ vuiˬ g'a maˇ shuˍ le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ tiˉ ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ ve, Maꞈhtehˍ k'o teˇ ceuˬ, Peˍtruˆ k'o teˇ ceuˬ, Anˍdrehˍ k'o teˇ ceuˬ, Hpiˇliˇpuˆ k'o teˇ ceuˬ ve naˉ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ hk'e le, awˬ bon maˇ la kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e le yoˬ. 30 pun, 60 pun, 100 pun maˇ la ve yoˬ. 100 ve puiˉ ve hpehꞈ ve cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o 100 pun maˇ la ve yoˬ. 60 pun puiˉ ve hpehꞈ ve cawˬ ve chaw k'o 60 pun maˇ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, awˬ tehˬ awˬ na miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ kuiˬ cawˬ la le. Teˇ maˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ leh, bon hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma pa ve leh, G'uiˬsha yehˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a. Chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh yuˬ leh pehˬ caˍ piˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yehˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ka leh aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo ca chehˇ a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ g'a mawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ teˇ nyi g'a meuꞈ jehˇ k'o maˇ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ leh, yawˇ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ htiˆ doˆ a leh g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ, bon hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ htiˆ pfuhˇ toˇ a leh g'aꞈ ca chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, nawˬ aˉ hk'aw chehˇ a leh maˇ g'a. Nawˬ awˬ yanˇ g'a piˇ tuˬ ve, nawˬ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ htiˆ pfuhˇ leh hk'a dehꞈ taˇ hehnˇ leh g'a te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Niˆkawˇdeˍ hk'a shuˍ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh taˇ hkuiˇ htaˇ ca mawˬ daꞈ la leh, shiˍ tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ g'a kaˇ tuˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, oˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hpaˇ leuˆ cehˬ hk'oˆ g'uiˇ taˆ-e ve chaw mawˇ chaw shi yaˇ ehˉ hk'e le. Htoꞈ ma pa taw le, yawˇ suhˉ cehˬ hk'oˆ htoꞈ ma pa taw g'uiˇ taˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yawˇ g'a te ve chi ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te leh maˇ g'a. G'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, YouTube awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, internet awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpaw leh awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ. Hpu shi kaꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Internet hpaw ve pa taw hpu shi peuˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ piˇ bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ na lo yaˇ paˍ yehˇ hk'e le, Niˆkawˇdeˍ hk'e le, Saˍkehˇ hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaˇ gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve, shiˍ gaˇ ve, nyi ma tu jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, bon hkawˇ chi ngaˬ hui geh gaˬ la ve, Chiˇ mvuh liꞈ 42:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, hkuiˉ zuhˬ lehˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˇ law ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ meuꞈ ve shiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ a yiˇ g'a taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ chi ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw biˇ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ leh, bon hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 44 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ htoꞈ ma a shuˍ le, ti mi hk'aw cawˬ taˍ ve faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ a shuˍ ve Oˇ ve htaꞈ ca mawˬ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw teˇ g'aˇ hk'a k'oꞈ e leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh oˇ ve htaꞈ pa yuˬ ve, oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha ve bon hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ yiˍ yiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ a yeˇ taˍ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve a htoꞈ ma ve le. Oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a pa yuˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a pa yuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ gaˇ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e le, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'e le, bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ-e, hk'e ve taˇ na taˇ na, a yeˇ taˇ te k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh haˉ pui de lo ce ve hk'e le hpehꞈ ve, te awˬ te gaˇ k'oˆ ma, chi ve kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, chi kaꞈ maˇ taˍ k'oˆ ma, hkiˉ aꞈ k'oˆ ma, shu shiˍ laˇ k'oˆ ma k'oˆ ve cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon hkawˇ na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon k'o, bon hkawˇ a yeˇ maˇ uiˍ sheˍ, g'a caˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a k'oˆ leh oˇ hk'e hpawˇ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo leh, 30 pun 60 pun 100 pun k'oˆ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ kuiˬ maˇ piˇ leh, bon hkawˇ chi ngaˬ hui hk'aw lo kanˉ te maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma lehˬ, bon hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24 te leh 27 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ shuˍ ve ceˇ. Mvuhˇ haw meuˇ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve yehˬ htiꞈ kaꞈ maˇ paiˍ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ luˬ k'ai maˇ sheˆ k'ai, hk'aˬ hk'e ve caˇ nyi lawˇ nyi ve, hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve, hk'aˬ hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a k'o, zuhꞈ-ehˍ ngaˬ hui chehˇ g'a ve yoˬ. Maˇ paiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 1:3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon gaˬ la ve, awˬ bon gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ awˬ bon maˇ cawˬ kaꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve mvuhˇ goˇ jaˇ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ pa awˬ kui lo teˇ chiˉ kaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ k'o, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ chehˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ veˆ veˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu chi ma ma meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ kaꞈ, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ geh lo caˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve caˇ tuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yanˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo 30 pun 60 pun 100 pun ve k'oˆ ve awˬ bon maˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce taˍ ve awˬ yanˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui puiˉ ve shiˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˬ taˍ htaꞈ nyi leh, 30 pun 60 pun 100 pun k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve chaw lehˬ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ 30 pun biˇ la tcuh, nawˬ awˬ 60 pun biˇ la tcuh, yawˇ awˬ hk'a leh 100 pun biˇ la piˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon leh nawˬ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ miˬguiˬ awˬ ti ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon 30 pun 60 pun 100 pun awˬ bon maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ shiˍ ve chaw maˇ shiˍ ve chaw chi ma htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, a shu yaꞈ kanˉ te ve, NGO awˬ moˍ hk'aw kanˉ te ve, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kanˉ te ve, caꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ g'a te ve htaꞈ tanˬ leh, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ te ve, teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, kanˉ te caˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e ngaˬ hui g'a te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo 30 pun 60 pun 100 pun ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ miˇ g'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha na yuˬ puiˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh G'uiˬsha geh awˬ bon htaꞈ law chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui loˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hpu shi maˇ k'oˆ, chehˇ ha cawˬ sha ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh naˉ leh, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ co co k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ nawˬ hpehꞈ g'a kaˇ peuˬ laˇ ve htaˇ k'oˆ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ leh hpehꞈ k'oˆ peuˬ. Nawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ yawˇ baˆ peuˬ ve, awˬ ha htuꞈ, awˬ ha htuꞈ htaꞈ ngaˬ uiˍ jaˇ le. Yawˇ g'a ve, yawˇ g'a ve, ve ngaˬ yawˇ baˆ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yawˇ baˆ peuˬ.